Namhlanje sidibene apha kuzoxhobisa amakhankatha njengoko siyazi bana isizini ivulile yolwaluko eMpuma Kapa. Siyayazi bana siba nezinto esikhala ngazo qho kuvulwa isizini okanye esiba nazo naxa idlulile isizini, into ezifana nokufa kwabakhwetha nokungalungi kwezinto bezilindelekile bana ziyalunga emkhwetheni abuye ephilile. Sithi babaye bephila babuye bephila. Sukelo sakho kwelo khondo ke ngokulanda uthi ilahleke phi na. Sixhobisa ke ngokwingcibi namakhankatha ngomsebenzi ongowabo. Ayikho kwethu bana sibaqeqesha bana kwenziwa njani na, koko siphuhlisa kule nto bayenzayo siyiphucule kuba kaloku umcelimngeni ukhona lona kweli siko lethu lolwaluko. Okubesikwenza ke namhlanje besikoko ukuxhobisa kunjalo. Thina sisebe lezempilo okwethu bekubonisa ukubaluleka bana inkwenkwe phambi bana iye esuthwini mayihlolwe izigulo zayo. Sithetha ngo3 months, iminyaka ezintathu phambi ba inkwenkwe yoluke ukuthi aluzavula ulwaluko iyohlolwa ubone bana ayakho zigulo zingezinye na ezinochaphazela inkwenkwe sesesuthwini. Ithi ke ngokufika ekliniki sibone ezo zigulo ezo bana umzekelo umntana ufuneka eqale itreatment, eqale unyango luqalo lonyaka. Ithi ifika usuku lokwaluka ibe noko selihlile izinga lesigulo emzimbeni wakhe. Apha ke ngokuphathwa kwenkwenkwe kulenzi esuthwini sixhobisa ke ngokamakhankatha abagcini makhwenkwe kuba ngabo abanikezwe uxanduva bana bagcine abantwana ukuze babuye bephilile. Sizobe sibaxhobisa ke sisebe lezempilo kuba siyayazi into ebulala abakhwetha eMpuma Kapa, 1 ulukhameko ungaseli manzi, 2 zizigulo enkwenkwe enazo ezingakhange zichazwe ngexesha beye ekliniki. Ewe bayayohlolwa nothi zonke izigulo sizakwazi uzibona ngeliso lenyama, kodwa kufuneka silandile kuye le nto ayi-history taking, sive kumzali okanye kwinkwenkwe bana asikho na esinye isigulo umntana anaso. Asixelele ke ngosinuthe loo nto ukubana isisigulo esinqandayo ubana umntana angabi saya esuthini okanye makoqale itreatment ethile phambi kwayo esuthini. Siqalise ke ngolo hlobo kungoko sikhuthaza na3 months screening. Sithi ke ngoku apho esithathu into ebulala abakhwetha babantwana yi-septicemia, bubumdaka obuhamba umzimba lona butshutsha umzimba ngenxa yobuhanqa abadibane nabo abantwana bethu xana besisuthwini esandleni sabagcini babo amakhankatha. Sizoxhobisana ke ngosiphucula imeko yokulawula abantwana, yokulawula le nto yenzekayo ebantwaneni kuba ngoku sinelo lifu linjalo siyiMpuma Kapa. Umyalezo endifuna uza nawo ngulona, masibavumele abantwana, sibakhulule bazali bayohlolwa ekliniki kwisebe lezempilo, kwaye sibe nenyani bazali ngabantwana bethu izigulo abanazo kuba sifike zibe yingxaki pha sivuke isigulo pha kuba nothi zonke esizixilongayo ekliniki sizazibona. Koko ezinye sizawuziva ngehistory ngembali sayithatha emntaneni. Sicele banyaniseke abazali. Okwesibini, amanzi baqiniseke ngoku siya kwisizini ezabashushu, isummer season, apho ke ngoku abantu siyabona bayavinjwa amanzi. Sithi mabawasele amanzi awananto edibene nale nto ayelayo umntana phaya, awayongxaki le nto ayelayo umntana phaya. Abantwana sithi mabaseliswe amanzi baqiniseke ukuthi basempilweni. Ngoyena myalezo omkhulu besithi siza nawo namhlanje ukuze sinqamle okanye sibambe le nto yenzekayo ininzi yobhubha kwabantwana, siyinqande siyihewule. Sizohewula namhlanje msasazi. Enkosi kakhulu.